Wareko kungaka mfetho ifonini bro noma senze ikhona enye game ke lole nyila news ndasingothula ndasibona la game khona la game ngihlale yona futhi manje usendlala ezonto mina hayi ke sothini mfana mafothini Ngifikile ke mageng. Ngikulindile mfetho Ndishilo tani ngoba namapheni buya tani. Buya. ngale bose ulapha Sabela no fani. lo mfetho ufuna ukudlalisa igame ezilahlileyo la wena Dali game talanga. Mfetho sidlala izo games. But badali bani angiyazi. angiyazi I don't know. Was yeah la game azidlala sakhula sengoma yanga. sakhula kaloku Sizidlala zoyi2 siyazimixarisha. okay Mixer wizi. Iza kuthiwa kuyangena ngoba masingena. Angiyazi. hayi A few moments later. awubuzeni Ingile manje uMasibuthu. Le game thi masidlala. sekunawe Shit nawo sidlaliswa nguwe sidlaliswa nguwe masana sidriko habo funa khona bawudropile umuntu ukhuphe izingoma eziphambeneyo soba ngayo ngoba phela yamazi uDrake mfetho Yohanda ya big fan phuma nakule ufana negame yakho kodini bami mfetho ungekayilungi idlebe le ntwana okakana sana inamasenda If you hear me, I choose one thing, ngawa kunangqondo.